Yor lah ntŭk mvĭch ngai, nê tât aƀaơ nkuăl dak klông gor Dak Nông, ăt hôm e kâp lah nkuăl o ach ngăn bưn lam bri dak. Đah xã Quảng Khê, lah xã tâm klang nkuăl, nau pah kan jăn sa ăt hôm e jêr jŏk, đah bar ma klơ pe thôn ƀon hôm e jêr jŏk. Kâp tât năm 2022, xã Quảng Khê geh 32 thôn ƀon, đah rlau 3600 rnăk, klăp 14.000 bunuyh. Tâm nê Bunong i bunuyh tŭn tât 30.100 rnoh bunuyh tâm lam xã. Rnoh rnăk o ach bơh xã Quảng Khê tŭn klăp 7.100. Lah xã tâm klang nkuăl, aƀaơ ndơ vay dŏng tâm ban điện, trong hăn tâm xã Quảng Khê mâu hŏ ueh. Rnoh rnăk o ach hôm e âk. Rnoh bunuyh pah kan tâm ăp ntên nau kan hôm e iê. Gay geh nau ndâk kan, hao jêng ƀon jê̆ Quảng Khê, tĭng di đah nau n'hêl hao jêng ƀon jê̆, nsum bơh n'gor Dak Nông, nkuăl dak klông lĕ đă gai n'gâng kan xã Quảng Khê, pah kan nsum đah ăp ntŭk vay kan, ăn gĭt nanê̆ nhar, ndâk ndơ chuang nsum, chuang nanê̆, ndâk nau nchră, gay n'hao jêng ƀon jê̆. Gay ƀư jêh ndâo jao tât năm 2025, xã Quảng Khê ăn jêng ƀon jê̆, xã Quảng Khê lĕ ngluh nau kan khlay. Đầu tư cơ sở hạ tầng, cũng như là tập trung vào Rgum ngluh prăk ndâk ƀư trong hăn, jŭt rao nau sa sât ji ngot, ăn hŏ rnăk o ach ma ƀon lan. Knơm nau rêh jêng ma ƀon lan. Aƀaơ, xã Quảng Khê tôh tel pah kan nsum đah ăp ntŭk kan, bơh nkuăl dak klông hăn săk uănh, lông kra ndăm chuang ƀon jê̆ Quảng Khê, ăn tâm di đah nau blau geh tâm ƀon lan. Che Phạm Văn Mạnh, gŭ ta thôn 2 xã Quảng Khê nkuăl dak klông ăn gĭt, ntơm bơh ndâk njêng nkuăl tât aƀaơ, lĕ rlau 15 năm, khă geh nau rgâl, yŏng uănh nsum xã Quảng Khê, nau hao jêng hôm e mbrơi. Quảng Khê lah xã tâm klang nkuăl dak klông, yŏng trong hăn ăt hôm e jêr jŏk. Người dân thì cũng mong muốn Hên hô ngăn ŭch bri dak ngluh prăk ndâk ƀư măng nkuăl, gay ăn nkuăl dak klông, lơ nar lơ hao jêng đê̆. Ngăn lah trong hăn tâm thôn ƀon, gay ƀon lan njŭn rdeng drăp ndơ, sĭt hăn nơh đê̆. Đặc biệt là cái đường giao thông ạ. Che Nguyễn Văn Hợp, krôi uănh gay ủy ban ƀon lan nkuăl dak klông gĭt saơ, tâm du buông hao jêng ƀon jê̆ tâm nkuăl hôm e geh âk nau jêr jŏk, văk khan. Mbơh ta ăn lah yor, nau pah kan jăn sa ƀon lan tâm nkuăl mâu hao, trong sĭt hăn hôm e jêr jŏk, drăp ndơ geh măn tă nau kan lŏ mir, rnoh drăp ndơ khlay du dăng. Tâm khay panăp, nkuăl dak klông uănh khlay hŭch nau o ach, tĭng kan săn tel ăp nau ntrŭnh, nau jao bri dak, ăp nau nchră, nau jêng di ăn đăp mpăn nau rêh jêng ƀon lan, gay kơl ƀon lan lă kan, geh jêt knơm ma rnăk o ach, ngăn lah ƀon lan Bunong i bunuyh. Uănh tay ăp nau jao hôm e, gay ăn ơm ndâk njêng xã Quảng Khê, ăn jêng ƀon jê̆ tĭng nau ntrŭnh bơh nkuăl đah bôk têng ngluh. Về lâu dài, Mbah he nau kan jŏ jong, nkuăl dak klông hăn săk uănh ăp xã, tă bơh nau kan nĕ. Chuang nanê̆ nkuăl ƀon lan, gay mbrơi mbrơi pah kan ăn jêh lôch ăp nau jao, gay hao jêng ƀon jê̆ Quảng Khê, tâm năm aơ panăp. Nkuăl dak klông ăn gĭt, tât năm 2025. Đah ƀon jê̆ Quảng Khê, mbŭt thoi n'hanh ntŭk n'hao ăp nau jao ƀon jê̆ gưl prăm. Ntơm lông kra n'hanh pơk huy chuang ƀon jê̆ Quảng Khê, gay tĭng di nau jao bơh ƀon jê̆, tĭng nau ntrŭnh mrô 1211, năm 2016, bơh Ủy ban Thường vụ Quốc hội. Nkuăl dak klông ndâk njêng ƀon jê̆ têh ueh, jêh lôch nau chuang ntŭk tâm klang ăt xã tâm nkuăl.